jale hona teng e tla ba insurance ya pone mme e tsamaya le ya dinawa ke dijalo tsena tse qalang ka tsona lona le lo qala ka tsena tse pedi ho jwalo ntate pone le dinawa ho jwalo ntate yes ha ho qala ha re qala hobane le teng ga ithuta ha ke re ha e so etsang ka re batla ho ithuta hore na tsona le nna wa ditapole ka re sita hore re pharalle ka dijalo tse ngata hobane jwale e tla hape e hloka tjhelete mme re tlo sita hore re itsharolle ka go ke be jwalo re itsharolle ebe re tla be re nkile dijalo tse ngata tse tla sita hore ho ithuta hona na ho re tsepamise maikutlo ka tseo rena ntwe re nepile kapa re fositse re ka tla intlafatsang jwang hore e tle e anele le dijalo tse di e ka sita le hona diphoofolo bana ha re jwalo ka re hona le mo qalwang teng ha re qala re tle re tswa hore ha e atle re bona hore okay re ka tseba hore re pharalatse le temo ka kakaretso jwale re qala ka dijalo tsena tseo e leng pone le dinawa mme ka bokgutshwanyane bo boholo hape ke hlalose ha re tlo tseba ho ya ho pharala le naha ka baka la hore ke dithuto le tjhelete e teng e nyanyana hore re ka pharala le naha re tlo qala diterekeng tse tharo Mafeteng Mohale's-Hoek le Qutting mabaka ke ana ke kopa go a beha taba ena ha e hlahe ka katibeng ya ngwana ntate Kgesa o kgethuwe ka lotho boithuto bo entswe le e seng kgale kgweding ya bohlano le ya botshelela le mo sona se hore na taba ena re ka e qala ho kae hobane mme ebile re ho fumane ho le bona boithuto bona ba ka bontsha hore na pone le dinawa tse re tlo tla re reka insurance kgahlanong le eng ke kgahlanong re qala mona ke kgahlanong le ditlokotsi tse bakwang ke phetoho ya lehodimo mme ho fumanehile di le mmalwa tse otlang naha ya Lesotho fela hona le ka hodimo e leng komello le tse pela komello ke ntshena re ka reng ke le qhubula motjheso o hodimo hona o ntshang mongobo mobung hore sejalo se ka shwa ke tsona dintho tse re reng ke kgahlanong le tsona mme boithuto bona bo bontshitse hore komello ena e mpe haholo diterekeng tsena tse qetang ho di bala tse tharo Mafeteng le batho le bona ba nyoruwe ha se dijalo diphoofolo di hloka metsi ke bona boithuto bono ke nnete le mokgotlong e keneletse bonahala hore e tlokotsing ya komello empa ka lebaka la ditjhelete ho fokola sita hore re ka namela seterekeng se seng hobane le tsona tereke tsena tse tharo ha se ho pharalla ha tsona ho hlwauwe dibaka tseo re reng ha re leke re be tekong taba enana dibakeng tse latela ke tla di bolelana ke di feng mme boithuto bona bo ke bona bo re reng bo re file tsela ya hore tswang le mona le se ra ya ba re re sa tsebe le hore na re ya ho kae hobane ke re tsona mabaka ana ke re ke boithuto bone mme bo entswe ke ditsebi tsa bana ba Basotho ba ikemetseng ba sa kang ba ba le tshusumetso ya letho hore re ye kwana e seng kwana ke a leboha mme ke kopa ke kene ntate rona yona hore na ke hlalosetse Mosotho hore na ke diterekeng tseo ke dikarolo di feng ke dumela hore Mosotho wa tseba hore meedi ya temo Lesotho mona ena hona le ntho tse bitswang di-resource center ditsi tseo bosupisi ba rona bo re fang ditshebeletso ho tsona mme ha ke hlalosa Mafeteng re na le Tshakgolo le Matedile ke tsona di-resource center tseo mosebetsi ona tla etsahala ho tsona ona wa agriculture insurance ebe Mohale's-Hoek re na le Mekading le Makgaleng Qutting re na le Tele le Qomaqomong e tla le ka hore ke Central ke Tshakgolo le Matedile ke Mafeteng ke ha mo jana le Matedile ha bo banna ntate jwale ebe re ba le Mohale's-Hoek Mekading le Makgaleng
o le magale eya ntate yana ebe re ba le qothing ke na le tele eya ntate ke tsona di-resource center e le meedi eo re tsebang hore ka lekala la temo le sebetsa ka yona kwano Lesotho yana ke be ke hlalose hape hore tjhelete e teng e tla lekana mobu o re o hakanyetsang ho 2,400 a di-hectare. Jwale dikete tsena tse 2,400 e aroletswe ditereke tse tharo. E le hore setereke ka seng re tla tseba hore re etse teko ena mobung wa boholo ba di-hectare tse 800. jwale na o boela hape wa gola ka bobedi ke latela resource center e le resource center tla e tshwere 400 ke masimo a boma ke masimo a Basotho. Mosotho ya nang le mokgwa wa hore dipeo tsona o tlo ithekela di ntse di e le ka kgahlametso e ntse re tseba hore mmuso wa Lesotho ka lekala la temo o kgahlametsa dihwai ka dipeo le menontsha le ona morero ebile ke hlakisa morero ona ha o thibele hore lekala la temo le se le emisa morero wa no ntso tswela pele wa kgahlametso ena e setla e re batla hore re tutse na insurance ha re matahanya le tsona dipeo tsena le ding kaofela e tla re sebeletsa ka sepo se feng e le ha e pasitse ebile re bona hore na e ka tswela Basotho molemo jwang ke mane mo re jwale e tla pharalla le naha jwale bahwebi be bona ba kenang ba rekisetsa dihwai dimenontsha e le bona ba di latang ho bahlahisi ba lo ka bana le bona o sa e jwalo taba ena ke nana ka bokgutshwanyane bo holo ke yona mme ke hlalosa hore insurance ena yona hobane ra qala ra ithuta Mosotho seabo sona se tla le fela ha se tlo le shwake sehwai hobane ra ithuta re boeletsi ebile hore o sehwai se se ke sa lefella se hlahiswa se sa bebang tekong re sa tsebe ntho e atla ha e atlehe go tla etsahala jwang ha se sa atleha Mosotho tjhelete ha e tsamaile a bona jwale mmuso o nkile boikarabelo ba hore boithuto bona na bo be mahetleng a bona seabo sa insurance se tlo lefshwa ke mmuso ha re qala di mme ha re se re ithutile re bona e etsahala jwang pele go tla thwe dihwai se hlahiswa ke sena se a sebetsa se rekeng ke tsa mohlala fela hana tjena ha ona motho a ntsa re o kgahlametsa Basotho ka mpatesheng ha ke se hlahiswa se tsitsitse dimmarakeng se a rekeha le yona ena ka hloka re ha ya mmarakeng e be e fitile diteko tse lekaneng le tlo itutsa nako e kana selemo se le seng se lekane lemo tse 2 lemo tse 3 boithuto bo ho tleleng ke qeto ya hore atjhe selemo se le seng se tla re fa ho lekana hore re ka re ya sebetsa ha e sebetse mme ha re kena temong ena le hlabula kona mo go itutsa hona teng mme ke hlakisa hore Basotho lekala la temo mmoho ka morero ona wa dihwai tse di thuthuwa le kene se lekane le morero wa WFP mokgatlo wa dijo lefatshe mme re na le kontraka le insurance company e ka hara ho naka yeo ebile ho sane tla be le teng mane e fana ka ditsebo le tataiso hona taba ena e tlo tla etsahala e tsebang ka lebitso la LNIG Holland ke bona ba tlo tla ba re thusa hore re be le sehlahiswa sa agri insurance ka dijalo tsena tse se re di beile ebile e le bona ba tla ba re ruta tla mokgahlelong ono ke batla ho utlwisisa mona ntate bale o na le maikutlo hore yona masimo ana ha teratela jwale wena o buile ka komello jale motho e ka ga ntsa itsubela matekwane ka pokwa ya lehlakana ya ga qeta banna ba bona ba tshintho ena e timme a ba lahlela
e be ya jesa ba hlaha futa eo ya tlokotsi na itshireletsehile boemong bona ba re buang ka bona ka wena o shebane fela le komello e bakwang ke phetoho ya lehodimo ke le wa ha o so bile o nkarabeletse re bua ka tlokotsi e bakwang ke phetoho ya lehodimo mme dingata ditlokotsi tsena ha ba wa hlokomela re ka ba le dipula tse ngata tse ka senyang dijalo e leng tse le yona taba ya phetoho ya lehodimo re ka ba le seboko sa lebotho se re tsebang hore se ba teng ke taba tsa phetoho ya lehodimo re ka ba leng hape ne ke batla hore ke boetse mehlala e ka ntle ho komello empa boithuto bo bontshitse ho ngata Lesotho mona ha re bua ka ditlokotsi tsena tsa tse bakwang ke phetoho ya lehodimo ke komello ko ha o ka sheba e rotla selemo le selemo athe ditreke tsona tsena tse ka borwa e ya dipatlotsa gore nako e kgolo le e nyane jwale re batla go bona gona sehlahiswa se se reng se tla hle se tshireletse dihwai kgahlano le komello re se ise mo komello e leng gona teng re se ke ra se ise mo pula e leng teng ha ona mohla matshidiso a tla ba teng ha re isa mo pula e leng teng fela sehlahiswa e le sa komello tse kang tse enono tsa mollo haholo ona o tla ba bue ke hore motho o na ntsa a tsuba ya ba ke hona hore ka reng ke hwa ha ho tlokotsi ya motho ka pui e nyenyana ka tla maiketsetso ha se e re ka reng ona ke tlholeho e entseng hore re be le bothata ha ena na motho o entse letho ne ka qobeha motho o entse letho empa le ba tama le mono ha ona motho a ka reng le ba bue ke nna ka ba bileng ka lethiba ke tlholeho jwale ha re tla tabeng ya matshidiso hendate ha re tla tabeng ya matshidiso insurance ba bele re utlwile ga utlwisisa le gore na boinagano ba lona go tsamaya jwang matshidiso Basotho ba ka lebellang go a fumana ke ya mofuta ofeng ke tlo etsa ka mohlala ha re nke tshimong ya hao ha o lemme hantle o jetse ka dipeo tse nepahetseng o tshetse menontsha e nepahetseng o laotse mahola le dikokonyana ho latela hore dihlahiswa thepa ena ha o e reka o tlo e reka e le teng kaofela e le hlopha le ka ka soto di le teng ha ona o ka reng jwale ha ke atle ya ho fumana peo ke fumana monontsha fela motho a tla kena ka moreng ka mona tlo tseba hore a fumane tsohle tseo a lokelang hore a ema semong ka tsona jwale ha o entse tseo tsohle kaofela ditsebi di na le ho etsa dipalo tsa bona ba re serapaneng sena se sekana mohlala hectara e le nngwe tlhahiso e lokela e be mekotla e 10 ke etsa mohlala e lokela e be mekotla e 10 ha re nke komello ya fihla o entse sohle se nepahetseng mosupisi a le teng a o tataise re di siela jeso re nke ha e ne pula di a hlaha di tjheke letsatsi hona le insurance ena re kenang ka rona e tla be se re bontsha hore setsiketsing se itseng hona re tlo sebedisa marangrang ha rena jwale re fumana jwang hore mo pula ene le mo ha yana because e kana mane si point e ka mona ka thetsana ha yana jwale marangrang a tla re bitsa hore sekgahla seo komello ena e otileng ka sona ka phuleng se ka tlase kapa se hodimo ho feta ka sehlabeng mme se tla bontsha hore ha e le sekgahla sa dintlha tse kana tshenyo ke e kana ha e ba jwale tshenyo ke ne re lebetse hore o tlo kotula mekotla e 10 komello ena ha e fihla e fumana e re patloditse ho re tla tseba fela o kotula e 5 kapo e mekaba mme ka efela insurance e tlo fana ka matshidiso a tjhelete e lekanang le mekotla e 5 ya tshenyo e le hore ke tjhelete e ke neng ke lebeletse ho e fumana e senye ke lemmeng ka yona dijo kotulo e le ha ba kutlwisa hantle le shabane le dihwai tse ngodisitseng tsa kgwebo o ka lema o ya kgwebong o ka lema o lemela lapeng fela ha fela o na le mobu
ona o reng o tla o lema ka tsela e nepahetseng ebile o tla bene gona na ba sotho ke batho ba tsebang hantle ona o tla ntsha mekotla e mekae bona ke nana ha ke kopa ke se ka re kapo hobane jwale bosupisi ba bona ga tseba bontse bo ba etsetsa dipalo guys serapeng se se kana kotula e lebeletsweng ke e kana ha o sebeditse hantle empa kgetlong lena motho ha kena ka ga morero ona go latela na o tla ba lema sebaka se se kae o tla tsebiswa hore mona ka lebeletse hore ha o entse mosebetsi go ka o nepagala o hlahise makopokopo a makana fela ha ba ka hlahisa fela fela wa nna ha se motamo ke tlotlo ba ba gona ba motamo ona ba kuye ke gona re tlo kena mane fela ba motamo ba kuye ke komello insurance ka ke okay ha ba kuye ko re monga tshime ha ndata ka maina ha wa sebetsa hantle pula e le teng monga bo le kaneng o le teng hore o hlahise nna se ka tsa mohlala ka nna ha ke se victim ha ke se mohale zuku ha ke se kuti mosotho ha o ebetse jalo e tla ba era tabe e jwalo Magari o re beha metsotsong e 20 a nang le metso e tsheletseng ka morao hora ene ya borobedi ke a dumela hore o ntse o tsamaisana tselena le gona hantle haholo ke bona motho a ntse a phamisa letsogo mona e botsana bo sa kgaletse o kena tabeng tsena go ja go soka re bula hore le ka kena go santsane re itsheba re le bang e lo re tle re hana ka hore re o amohele e ba teng re tle re fele re etse jwalo haeba o mametse o le lapeng jalo so lokela hore o tsamaye o ka shebela ditaba tsena tsa rona le boteng la Africa Radio Television re ntse re tswela pele hona mono he mamedi re na le lekala la temo ka mona nna ke re ntse re utlwa ditaba tse tlo etsahala hosane mo tla ba le sethala se kopanyang mafapha ohle a manang le temo mafapha ohle a manang le temo se le ona wana wa lefapheng le feng ke batla ga dipapatso mamedi ka nkano halofo ra borobedi he re tlo tswela pele mona ke atla mamela papatso ena hantle e bua ka tsona ditaba tsena tseo re ntseng re di tshohla e la ka mokgahlelong wa bobedi sane re bitsa ena re re bontshitse hore taba ena ya trade fair e susumetswang yes one bona ke tseba ya bona go gona ba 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 infrastructure development ha ke o lebohe motsamaisi wa dipuisano tsa kajeno ke hlomphe motlotlehi hlooho ya naha tonakgolo ya naha ena matlo a mabedi a ketsamelao ke qala ditaba tsa ka hore ntate ke hona ke hlile ke bantaba
la go wa qala e ne la o fisa puting And be o proud file metso jao e metlalo o iqetile ka o di e mo ngape never le felle metsotso mashome a mararo ka moraro ya botshelela mantsibu manta ho fihlela la bohlano bekeng nka rara vuya le tanga pedi ya ka Africa FM ka mo randra le ka phone Africa FM sa se ka se re tswela pele re se re le ka nkane go halofo ya hora ya borobedi jwale re ya re shebile go renya borobong re ntse re bua ka sethala se tla hokahanya bohle ba amanang le ditaba tsa temo se tla go tswela pele kwano Maseru Club ha ile go sane go tloga ka hora borobedi hoseng go fihlella mantsibu ya maholo ndate ha ke hle re bue ka sethala sena jwale re utlwile na se tswa kae go utlwile ka insurance ha ke re bua ka hosane ndate hore na gona dihwai ge lebelle e yana ke leboa tate nonyane ke lebohe hape moamedi sethala sena le seo se susumeditseng yana ke hobane Basotho re a tseba di kgomo ha di batho ba ngata yes sir di manyolo le dipeo e ba bothata ba hore di fihlella le go batho bane ba go jana ba tjago ban ha re bua ka tele ke tsa mohlala fela ntse re bua le batho ba ke be ke fitile di hwai ba fihla bo mjanyane sinondo dile re ba fata ba tse le hangata batho ba mona mataba e nngwe ba ne ba go le ha di ka fihla di fihla le se le na go se jwale sethala sena se re ba hwebi ba rekisi ba thepa ya masimong dipeo manyolo di dishefu ba e ba le masimo ba hlahisi ba tsona dintho tsena dipeo ba tla be ba le teng se ke bontshitse go sona le ba netefaditseng ba ba sentse ba ntshwara mohaleng gore re atle ebile re tlo fihla ka la bobedi go tloa Afrika ba go bala sentse ba bala haimo go jwalo ntatwa ba tswelle Maseru Club re lo hokahanya ba rekisi bana e leng bo ramabenkele a rekisang manyolo ba hlahisi ba tle ba le ka ntle le ka hare hona na ba bang ntse ba hlahisa pele ho Basotho ka hona re ba hokahanya dihwai le tsona di bontshe di le teng jwale rona re hloka hore mofuta o tjena wa e lo ba dipuisano tsa mofuta o dibanka di tlabe di le teng ba sena le ba tseng ba netefaditse hore tsa ba teng di-insurance company di tlabe di le teng go bua taba ena jwale hobane re batla gore ha re ba ra hopola Basotho ba heso ka moralong wa naha o moholo o ne o bitswang NSDP ho na le taba ka mona hore ge be le moruo o ka hodiswa ke bahwebi ba ikemetseng private sector ha re etsa tjena ke yona sethala sena se re private sector atamela o tlo tsebe go kganna ntwena mmuso le mafapha a ona le baya le bomphato ntlafatso e be badisa es ke ka iphumana bele o ge le badisa ge be re wetse re tlotla re itlhatlho ke a o se mapadi bile o letsa phala e bile o mokwetlile hantle ke yona mono gore re bona ntwena ha e se tsamaiswa ke beng ba yona mmuso o fana ka boeletsi le botataisi e ka ba ka sebo ke mogane ke re ihle re go ithuta ntho tse ngata jwale e le hore re be le kgokahanyo eno ya hore na taba tse di tlo tsamayang hobane dipuo di tla ba teng go tla bontse na dipuo go tloa go senye hakalo ka hora ya bobedi kapa ya borobong go fihlela hora ya boraro go tla bontse na le dipuo tse tswang pele ka mo go tshwanang dipontsho di tla bentse di le teng go tla bo sena go thibelang ho mme ho bohlokwa hore Mosotho a tamela mabaleng a Maseru Club a lo imamela hore na ha re bua ka batho ba nana ba tlotla ba ka nka ntho e bitswang business to business
kgwebo ke kgwebe nna ke re tla be re atamela jwang re le ba hona mabaleng a kgwebo ka mafaphana a se kaofela re kenyeditse sehwai bana qetellong ke sehwai se lo sebedisa dihlahiswa tsena tsa bona tse tla dihlahisitse kwana mohwebi a di tlisitse ka teraka a isitse manene sitsing se rong kapo motseng mo go le mateng qetellong ntse le hore baji dihwai a ke re tla be re se re di hlahisitse dijo tsena di jowa re kopanang jwang le hore ke le mo le dimarakeng re tsa bona hore taba tse di a kakeha le tsona e ba ketane eno e re reng e qala ho tloa hape o hlaha ho fiela ha re se le sejo se dala se jewa mme mokgahlelo o mong wa dipuo e tlo ba mona mo re reng jwale ka mona ka ditjhelete dibanka le reng o ka tseba ho fa sehwai kapa mohwebi wa rekisang dipeo le di kala o ka tseba ho fa sehwai mokitlane a lo reka peo ya poone le monontsha a ya masimong ka mokgwa tshwanang banka o tla tseba ho fa mohwebi a tla ba a kene selekaneng le lekala la temo le WFP hore tumelano ke na le yona e ke e fuweng hore ke fe Basotho dipeo o tla tseba ho fa motho ya jwalo tjhelete a ye kgwebo go bona kutlwiswa ke hore temo ha se kgwebo e kanya ya makwenya le di-chips mo motho a fitlang a reka tjhelete se bile teng wa yena melana ya modimo la o ka ba tata ha e se nako poone e tlong ka nako ya yona go bua ha se nako ya le ho etla se nako ya le ho etla okay so tsona dintlha tseno tse re reng di fapane le dikgwebong tse ding temo ena le mokgwa wa yona wa hore na e tla kenya tjhelete nene re a ema re kenya peo mobung re etse tsohle tse re lokelang hore di etse re emele hore jwale sejalo sena se butswe ke hona re tla tseba hore se marakeng se lo kenya tjhelete so dintlha tseo kaofela ba di utlwisise e le mafapha a meang hobane ha hona mohla re sa jeng ebile ya ka tlhoko empa hore motho a hararo ka letsatsi jwale ke hore ha re sa tshehetse temo e leng tsona dijo tsa letsatsi le letsatsi re tla etsa jwang ke mokgona re tla itshedisa hore ka mmala hore ka tsela e nngwe kapo e nngwe ka mmala hore ntse re itshetsa fa re sa tshetse Basotho re tshetsa baba so ke yona mo re tla be re na le sethala seo dibanka le di-insurance company di tla be di bontsha hore na kutlwiswa ka ke hore dibanka di tlo batla ho tseba mmaraka wa hao ke mang nka o tshehetsa fela mmaraka wa hao le ke sebetsa wa ntate ho sa taba eno ne ke yona mona mo re reng sethaleng senana ba bang ba dihwai re ke ka morero ona wa dihwai tse ntse di thuthuwa e nngwe ya mesebetsi ya ona o ho hokahanya dihwai le mmaraka ke mosebetsi o sontso o etsahala e nke ke ka re kwana re reng ona go qala go sa di kgokahanyo tseno di sentse di etswa ke bohlanka ba morero le lekala ka lefapha lena la dimmaraka ho sebetswa mo hore re se ke ra hlahisa fela ebe ha re qeta ho hlahisa be re ebe di aka mosebetsi o jwalo sontso o etsahala mme dibanka jwalo ka ha o tjhoke potso ba ka e botsang ba tla ba le karabo ya hore nna ke sentse ke hlahisetsa kgwebo e itseng kapo ke hlahisetsa sekolo se itseng kapo ke sentse ke etsa mosebetsi o jwalo bona o sontso mme tse ding tseo hangata e bang qholotso hore dihwai di fumane mekitlane ya ho ya masimong o re na ha re nke he ona le mmaraka dio bula hae ha ke ra ho ntso ha se sana ha ona le tholo lo fihla mmarakeng ho tlo etsahala jwang dibakeng modelo fileng kontraka ya na le beletse tlhahiso le re nke e se le siyo ka baka la boemo ba lehodimo ha ke re mme jwale wena o tsietseng ya one ha ke na le mokgwa hore nka hokela masimong sehleng se hlahlamang ke mona mo insurance e tla o so sa kotula ka baka la komello tshwara matshediso ke yana go tshedise tshenyong ena e bileng teng ka baka la komello e le hore o tlo tsebe hore o kgutlela masimong sehleng se hlahlamang ka se hlahlamang ke hona moo insurance le banka di kopanang teng di thusa sehwai le mohwebi hona teng ha re tla ditabeng tsa teng
Re na le metsotso e 20 hantle pele re arohana le wena. Ke rata gore nke ke o bulela hona wale o kene, ke rata gore ke o bulela hona wale o kene nke ke utlwa gore na ebe o ka ba le maikutlo kapa dipotso ditabeng tsena tsa rona. Ha o sena tsona nna ke na le tsona mane o se kebe wa ba wa tshwenyeha hohang. Nna ke nepaetse re tla kganna mona nano le na le bele fele hobane ke utlwa le ditaba tse molemong wa hao pele tse molemong wa ka ntse ke bone tse le mogana squidiyata ke le tjena hore na re dumisa terekere kapo re tsebang manna ditapole di re tletse matsoho makgalaneng kwana. Dumela he o utlwang bana mlobisa bolo ya hlentate ore ke obaneng a tla ka nako e le gale re thutile ditapole di tsenyetsile ba hana go re fa mmaraka ya ntate ga nnete tabe e kgolo ya gona e gona kolo gona tabe ena bona mmaraka gantle ba ga ba etseditse bo mang kapa ba etseditse mabugo ga tlo rekisetsa gona gobane gona tsa gona tse di tsenyetse ka nnete ya ntate ga nnete ke yona potso ya ka eo le wile haholo mhlompe mhlapise moholo mamedi ke morena semono mo ya ramainwane ka mane ka koung ya bana ba tšhere magalaneng kana ba re bualela tena a ntse a le dumaterekere ya tate o a omana potase nyadiwa gone go monna kgetsoa o se gore ebe o bona ntho tafoleng o so hlaba ka fereko kgetsoa o se ga bone ba senya ntho ena uka ohloko a ko boele o e ame tabena mmagakandata mohlomong ha ke bua ka mmaraka hona tabeng ena ya se sentse di hlahiswa ka hare gona jalo ka se ke boletse ke morero o sontso o tswela pele go lokisa go ka hanya dihwai le dimmaraka ka dihlahiswa tse ngata so ke mpa ke re fela mohlomong e se ka ba go fela mafapha a bo rona a santsa etsa mosebetsi re itsebahatse go feta ka mokgwa sentse re itsebahatsa ka teng mo dihwai metseng le metsaneng maneneng hobane ka jeno re batla go hlakisa taba ena ya go jwale ha re kenya taba ena ya agricultural insurance ena teng re bile re kena ka yona ka pone le dinawa re se ke ra sia dihlahiswa tse ding gore jwale re lo bua ka pone fela ka le dinawa le tsena ka ofela dijalo tse ding re beng teng gore re lo bapatsang dihlahiswa tsa rona re itsebahatsa rona re hlahisa re le dibakeng difeng re hlahisa dihlahiswa difeng mme di ka kena dimmarakeng difeng so mohlopise molo ke kopa ke fela lefapha la bo rona la dimmaraka e ka shita le ona morero ka ofisi e ntse sebetsana le taba tsena tsa dimmaraka e tle be hona mo re ka reng re hokahanyang teng re nkeng teng mme mo ebang re se re neng re so kopaneng e shape fatshe di tla ba teng ofisi ka bobedi ho sana ntate taba ya boleng ba tlhahiso le sebetsang wa hobane ho tla bo ho thwe pone ena ha e a tjheswa ke letsatsi fela tsene le ngwa ka teng ho bonala e ne sala tele ka besa fihle le meolwane e itseng ya mathaba mohlomong go ka rekisetsa dikgwebo tse kgolo na mo go sebetsanang le insurance taba eo le yona ga e ama yona like jwalo ka ha o tshwanda teng boleng ha bo qale mo re se re lo ja ka re lo kotula bo qala hona mona mo re isang peo mobung na re kenya peo ya boleng bo tla re hlaisetsa boleng bo re bo hlokang na ke ka ona re reng di hlahiswa tsena tsa dipeo
pele di ya mobung ho tla re na le lefapha la bohlahlobi leo le tla re thusa hore ena ke yona re reng ke ya boleng bo re reng bo nepahetse kapo mohwebi o tlisitse esele ska tlisa yana hobane qetellong re batla se tla rekwa dimmarakeng se be se boloke bophelo ba motho e ska ba fela hore ke dijo ke tseno empa jwale nako e di jewang ha di molemo wa motho ke mane mo re kenyang jwale phepo e nepahetseng re qala hona mono hore re bone hore dipeo ke tsona tsa boleng bo bohlokwa ditjhefo tse sebediswang ke tse sa senyeng tikoloho le yona menontsha dihwai tsa rona di sentse di tseba ka botane di utlwe letsatsi le letsatsi hore na jwale ha re jala re tshela peo re etsang kaofela tsena kaofela re di etsa jwang e le hore ho se bile ho senyehang ebe ka qetellong e ba molemo o bohlokang ha ko bona hore o hopotse mafapha ao o reng a tla bea le teng hosane dipuo ga di utlwa di lokile fela jwale ha o kata o bolela mafapha na le gona mekgwa ya go kopana ntate ha mafutla fa mafapha a tla ba teng gona mekgwa ya go kopana e tla ba bobebe ga ka ke le teng mo ke gore ke kopana le fapha le itseng ha ke tlhola ke gona ke qala mafapheng re tla bela lona yes sir dimemo di tswile se ke bontshitse hore re na le di-company kapa dikgwebo tse hlahisang dipeo le menontsha ba tle ba le teng ka ntle le ka hona re tla be re na le dibanka tsa hae kwana re tla be re na le di-insurance company tsa hae kwana re tla be re na le dihwai le mekgatlo ya dihwai re se re ntshitse memo e jwalo dihwai ka mekgatlo ya bona ka ho fapana le atamele ka dihlahiswa tsa lona hore re lo bona hore na re hokahanang jwang hobane mohlala ke tla go tlela ho yena ko fe o no kopile na o tla bo re se re bile ka di makala a meyang a mmuso a taba le teng la temo la kgwebo lekala la ditjhelete le mengwe lekala la tikoloho le meruo makala a teng ka temo le kanetso ya dijo ba tla le ba le teng le merero e nang le seabo ka lekala la ka temo ka temo tla be le teng lekala la metsi jwalo ba tla be ba le teng hobane temo ke temo le hape ka metsi re boele re be le ke nahana ka bokgutshwa le bareki ba bareki ba dihlahiswa tsa teng e leng rona batho ka dikgwebo okay ke nahana ke e la re tshirela hore re be le bona empa ke re ntse re na le nako ya hore re fetise memo e jwalo ke ba hona le ba bameng ke re bo bana ba di kgwebo tsena tsa mehala ba tla ba le teng hobane tse ding tsa dintho ke hore kgokahanya marangrang re fumana ho tswa ho bona ka ya theko le thekiso ka marangrang ke bona ba re thusang hore ke e be teng ba tla ba le teng le bona jwale kgokahano e tlo ba ka sempo se tjena ho sontso na le dithala tse hlophisitsweng se ke boletse tsane tsa kgwebo le kgwebisano go tla ba le dipuo tse jwalo tse o tla bona batho ba fana ka dipuo di botswe batho ba utlwisise le mane ditjheleteng hape mane ne ho kgwebo ka bomong motho o lokolohile hore a kaya stoleng sa kgwebo e itseng a botse wena o rekisa jwang o etsa jwang re ka theha maqhama jwang hore re bone hore e bang dihlahiswa tsa hao di ka fihla jwang ho nna kapa tsa ka di ka fihla jwang ho wena e tla be e buleile hakalo hore e mong le mong a bapatse le kgwebo ya hae hona moo ke batla re phete hape o bua le dihwai tse ngodisitseng ka ba fela modele sehwai ya sebetsa le ha sa ngodisa
wa moelehile hosane go sa ga go sane o biletse motho e mongwe le mongwe a tla go bona ba sa rekising pone le dinawa Eya, fela ba utlwang kgoeletso ya gore hosane ho na le sethana se hokahanyang mafapha o reng ho ke kopa ba atamele okay gobane re ke ra fella pone le dinawa fela ra tseba gore ga re je tsona fela ga re tlhaise tsona fela re ba amengwa ba tlotla ba teka taba tsa bona di bapatse di bone re botse re utlwisise gore taba e jwale ditlhagiswa tsa gago nka di fumanang kae ga ba se di batla go di reka kapa nna tsaka nka o fa tsona jwa kore ditumelana tsenono di tsebagale re tsebaneng gore na taba ena re tlhoka go nka monyetla ka gore sethala ke sena se teng gobaneng re ke ra bulela e molemo ya gore se re itshwere fela ka pone le dinawa e molemo o buletso a tlotla a bua ditaba tsa hae a bapatsa kgwebo ya hae a bontsha gore na seabo sa hae ke sefeng ka gare go teng le ka Mamadi nomoro rona mohala ke 21 robong tharo re se re hlile re haba ho phethela jwale boholo ba ditaba tsa rona o di utlwile ho rena hosane ho tlo sebetswa jwang re amme haholo le taba yane ya insurance eo ke tsebang hore e boetse le yona ke taba e molemong wa hao hore o utlwe hantle le ho utlwisisa hore o utlwe hantle le ho utlwisisa ke nako e ntle ena ya hore ko kene boholo ntate batho ba gona ba kena ha ba omana jale ha o buile ora ka o bile tjena ke bona mo re ha titjhere e hlile rutile hantle bana ba phamisi matsoho eo ba phutha matsoho a bona fela titjhere be ipotse banna ebe wa magala o sana bona ditilatile ba no ga ke bana batho ba batho ba ke a wa tseba bana ke ne ke ntse ke ba lebeletse jwale o itse tabeng e ya masimo a mafeteng le Mahalesopo le Phuthi le se le a fumana ha re sa fumana ka gore tshimo ya sehwai sena ke enana wa kena re tlo e fumana tshwarela re tlo e fumana ka gore re se re rekisitse taba enana ya insurance ya temo metseng mme re hlokometse gore batho ba e hloka ebile ba na le thahaselo fela re tlo kgutla hobane ke phato selemo sa Basotho se thwasitse re hloka gore pele nako ya ho jala dijalo tsa hlabula e ka fellwa ke nako tsa bona tsa di le mobung le bona yes re tlo ba godisa ka hore jwale re bone hore motho ena re mona le thahaselo o na le tjhelete ya hore a ka reka manyolo ana ha sa rekile nako e re mo ngodisa le o tla ba bontsha hore ke lo kena morerong ona ka tshimane ka sehlabeng mohlala maybe ya metwa hore tshimo ya hao e ne o kena ka yona ke ya boholo bo bokana hectare tse 2 kapa ke le nngwe kapa go latela hore na o na le boholo ba mobu o mokae mme ha sa e kene ka hara yona e tla be kena e le ka sesimo sa dipalo-palo tsa gona go tseba hore re na le masimo a boholo bo bokana kapa mobu wa boholo bo bokana ka dihwai tse kana kapa nana taba e re ha le tlo sheba masimo a hokahaneng ha mmoho e be le lemana ke ke batlang ka mohlala bo mahuduma difateng tsa diapole na go sebetswa bona na taba e re le ka nka tshimo ya ka mo la tlola mohaisane le a hwele ka diqela jwalo ntate ha ba mohaisane a sita go kena ka morao re ke ra thibela ba nang le thahaselo yes e ka ba bohlale ho ba bang ba ka tseba hore ba mohlala ga tseba hona le dihwai tsena tse kgolo tse kang ka masimo a mangata ba bokella nna ile ngwa kena ya ba tshimo eno e kgolo e kopantsweng ke masimo a mangata
o dumelletse motho a jwalo empa le sehwai ka bomong ha eba tshimo ya hae re tla fumana bana le tshimo ke ena masimo a mararo ka puleng ra tlola molatswana re tshela ho yana le ena ha o fumana yona ha ke ne re amana ha hona bothata hobane re tlo di modisa ka marangrang ke ntho tse mama le o itse monga tshimo ke ena ya le ha se lona ba le lona le fana ka insurance ka mo go Mosotho ntse tsela pele a le masimo a hae ka teng a phethola a tetsa a jala kopola hlaola ntse le mosebetsi wa hae mosebetsi ona na re tlala go mmuso o ntse tla go kgahlametsa ka dipeo hore mohlala ke tse mohlala fela ha ba re ya hlokomela Basotho ba iso mokotlana wa fertilizer dimara ke mane ke makgola tshetseng ona empa mmuso wa Lesotho o kgahlametse dihwai o rekisetsa dihwai mokotla o jwalo ka 110 ke kana ka sekane ka hane so di kgahlametse jwalo e ntse le teng ha di ba ya maholo o tla bona go ba o mametse yale ke batla delong kana tlase kwana la dira sala se ke metse mehlano fela re tsebe go arwana le Basotho ke go ba phetela ka mantswe ya hao ka re tsebe o suthela ba tlang go kena ka morao go mona ke lebile haholo hore monyetla o tjena ke o fuwe kwano samoyeng South Africa mme ke re Basotho ha re atamele Maseru Club go sane mabaleng a Maseru Club re lo utlwa go beng ba ditaba bana nka di bua ebe ha ke o fella empa ho bana ba tla be ba le teng tukiso jwalo sentswe ha re yeng re lo mamela e le hore re lo tseba hore na qetelong re batla ho utlwisisa hore na ditlholotso tse re sitang hore re kena ka ga mmaraka ho fumana dipeo le menontsha re ka di ba ka pele ke difiki di tswa ke batho ba ka tshimo re ka di rarolla ntwa ba mehang ba re e leng ba hlahisi bo ga ditšhelete di banka ba re rona maikutlo a rona re le dihwai reng taba tse bjalo ke sethala se bulileng ha hona se go lokelang ho se pata e le hore re tseba ho se fumanela tharollo re le mmoho hobane bohlale ha bo hahe tshwanang re hloka re kopaneng re bele re lo tseba le hore na ke se re bile ka tswana di ho kopana le bahlahisi re fumane dipeo le dinka le bo dibanka di re thusa hore pele mo re kena insurance o kena ba ntse dintsa dintho ntse di tsona tsa bona re lapa haholo bang bele re sena se re tshedisana go nye go tweng ke ditlokotsi tsena tsa bala empa ha matshidiso a le teng re tla tswa re be ka pokothong hona le letho re a ja ho fihlela re ka re lo ya masimong se le mo se hlahlamang ke tsona tsa dintho tse ntse re teng ha nako e ntse ya re tla iphumana re fihlile mo go tsela mobane hona le mo go qalwa re ke ra iphumana fela re se re re tla qala re fose re nepe re ithute re qetelle re fumane ho nepahetse ba be re Afrika